Nikyo kyonyine munywani wangye kandi nyine kumanyisa ngu eizooba okutandika na nyenkyakare mpaka 28 VB Sunday turaza kuba turi ahari Global High School akandi bagyeta Mbarara City Gospel Festival. Gambira mugyenzi waawe omugire ngu okuruga eriizooba Mbarara yakwasibwa omu mikono ya Ruhanga kandi Mbarara it is no longer the city y'okuzanazaanisa. Mbarara nigwo mutima gwa Western Uganda akandi nitwija kuba twine abeshongozi nka Levixa, nitwija kuba twine abeshongozi Pastor Wilson Bugembe hamwe n'abandi beshongozi okuruga omu Western Uganda okutandika n'eizooba rya nyenkyakare mpaka aha Sunday. Remember buri izooba nitwija kuba twine conference ahari King of Kings Church ahu ahari Kamukuzi akandi niinyenda kukumanyisa ngu munywani wangye, iwe sister wangye, iwe maawe yangye, iwe shenkuru yangye ori omunyambarara ija tubugabugane ahari Global High School okutandikira na nyenkyakare mpaka izooba rya Sunday oreebe Mukama ebi arikukorera abantu be. Kandi niinyenda kukumanyisa ngu naija kubaho kukira, naija kubaho kuba gye, naija kubaho kuba busya okutandikira nyenkyakare mpaka Sunday. Wagira eri egaari egyo niyo erikugureka kubaasa egyo eri mpango egari waawe niba ori omuyaayi niba Oza kubona esente niwe oine amagezi g'okuorganizinga abantu nk'aba boona okaba obaine. That's how they make money. Ziri hare ezi. Land Rover egi eri hare egi. Alright, ni kyekyo munywani wangye reka nkwanjurire ekibayeta Mbarara City Gospel Festival. Mbarara City Gospel Festival otafuura munywani wangye ebiro byenyini 26 kuhitsya 28 turi aha Global High School n'eizooba rya nyenkyakare turi aha Global High School otafuura munywani wangye tweshangeyo oyereebere abeshongozi nka Pastor Wilson Bugendere, Vickson, Happy Alex hamwe n'abandi nyamwingi munonga okutabura kwa busha engiri y'amaani munonga ekuruga omu baheereza kuruga omu ihanga rya United States of America. Yes sir, yes sir. Team Tausi. Team Tausi, buri Tausi ebirebe eki mukutukora. Baasi ezindi zigwire akatare hati. Abatausi mbwenu noruga Kampala orikutaga Masaka kyagye kakurema nibakutegereza nogyenda nogira ki? Mbarara City Gospel Festival Niinyenda kugambira munywani wangye ngu nituza kuba twine ababuurizi b'engiri kuruga omu ihanga rya United States of America. Nituza kuba twine abeshongozi abarimu Pasita Wilson Bugembe, Rev Dickson, Happy Alex hamwe n'abandi nyamwingi. Otarara waafeerwa, obaase kuba notugaita omu munywani. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine. Nyine amaani, Noza kukakasa ngu nyine amaani.